Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, surfut-aɣ, nesya ad nexdem srid uqbel truḥ trisiti. Ma truḥ ara la connexion, ad truḥ trisiti, ncallah neḍmeɛ tura, kullec iseggem, ur tettruḥ ara trisiti, wa ad yeqqim akka srid-agi, srid spécial, anda ad d-nawi ɣef la réaction n la JSK i d-yeffɣen ass-akini deg uzal n wass-akini ɣef lwi n 12 uzal i d-tessufeɣ la JSK la réaction, anda i tewɛed belli ad texdem, elle va épuiser tous les recours, meɛna-s ad tetbeɛ la procédure ɣef lxeṭṭiya-agi d-yeɣlin fell-as, ad tetbeɛ alamma kksen-tt neɣ ad texṣer en définitive, lmeɛna-s ad truḥ alamma balak alamma le TAS international neɣ le tribunal arbitral sportif i yettilin di Lausanne. Ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-tuqem la JSK, le texte de la JSK, amek i d-yeffeɣ, il est très court, d amecṭuḥ, tessynthétise-d d acu la réaction-ines la JSK, ad t-id-twalim akka dakini, sanction du président Chérif Mellal. En réponse à la sanction infligée au président Chérif Mellal, la direction dénonce énergiquement cette décision arbitraire et infondée. En outre, elle s'étonne et note la célérité de la CD, la commission de discipline de la Ligue de football professionnel, LFP, à obéir aux instructions du bureau fédéral, le BF, de la FAF, la Fédération algérienne de football. Aussi, la direction du club épuisera tous les recours pour faire valoir ses droits. Akka i t-id-twalam, akka i t-id-tewwi ass-agi la JSK, waḥed n 3 tsaɛtin uqbel, ad s-nini ɣef lewhi n 12:30, akken i 12:20 i d-yeffeɣ le communiqué-akini. Donc la JSK, elle va faire les recours nécessaires contre la décision-agi. Nekkni akka i t-id-neɣra déjà iḍelli, nenna-yas, on pense belli la JSK ad texdem les recours-ines, bac imahat xas dakini wid yeṭṭfen les verrous akked le football, ils vont continuer à la condamner parce que ttwalin lmenḍur i ten-yessemraren, meɛna di Lausanne, akken imi tura tefteḥ tawwurt l'USMA bac imdanen ad ssiwḍen arma d Lausanne, donc la JSK ad texdem d ayen i d-tenna, neḍmeɛ kan ur d-tawi ara lexsara, axir ad teḥbes dakini le tribunal sportif algérien, neḍmeɛ ma ulac ad taweḍ ar dinna, ad teḥbes taluft, ixaṭer ma tewweḍ ar Lausanne, c'est la crédibilité des instances de football ara yettwatucin. Ilaq ad s-id-yuɣal lḥeqq-is i Crif Mellal akked la JSK, imi ula d la presse merra en général ufan belli bezzaf tamsalt-akini, la coupe de la CAF, i iqellqen akkit les partis, ur ilaq ara ad d-tili. Donc voilà, d tagi d la décision i d-yeffɣen ass-akini sɣur la JSK. Donc ad nuɣal ɣur-s akkit ad d-nawi deg yiḍ-akini le live neɣ ara nexdem deg yiḍ, ad d-nawi ɣef leḥwayeǧ-akini, ad d-nawi ɣef temsalt-agi, la réaction n la JSK, kul yiwen amek ara tt-id-iɣer, axaṭer mi ara d-teɣreḍ di le texte, tamezwarut tenna-d, c'est une dénonciation de la décision, voilà, normalement, langage diplomatique, akini, je prends acte, umbeɛd je fais recours. Donc c'est une dénonciation, tis snat, elle est arbitraire et infondée, u tis tlata, nenna-yak la commission de discipline tɣawel s lɛejlan i d-tefka la décision-ines, u tenna-d belli elle obéit aux instructions du bureau fédéral, Lmeɛna-s, elle n'est pas indépendante, cette commission, akken t-id-qqaren yimḍebbren. Donc la JSK, elle doute de l'indépendance de cette commission. Donc, u taneggarut tameqqrant akkit, tenna-yak la direction du club épuisera tous les recours pour faire valoir ses droits. Lmeɛna-s, akken d-iqqar Crif Mellal, nruḥu bɛid di lqaḍiya. Voilà, il va aller loin dans cette affaire. Espérons ad taweḍ, nekkini, moi, j'espère ad taweḍ arma d le TAS algérien, tribunal arbitral algérien, ad teḥbes dinna, ad d-uɣalent tlufa ɣer ubrid, u diɣenni ad mlilen yimḍebbren, ad frun wway-gar-asen. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, wa d-nawi diɣenni, neɣ yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzanen ass-akini, donc yewweḍ leɛfu Rebbi uselway aqdim n la Ligue de football n Tizi Uzzu, Saɛid Karamani, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, d gma-s, l'ancien international Smaɛil. Dɣa di l'occasion akini, la JSK tqeddem-d ttɛezziya i twacult n Karamani. Donc, atah le message i d-posti di la page Facebook-ines. Donc, voilà, ad iṛḥem Rebbi lmerḥum Saɛid Karamani, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, d tagi i d sser n ddunit, voilà. Donc, akkagi ihi, ad nuɣal tameddit, ad d-nawit ɣef la décision-agi n la JSK de faire un recours. Wa d-nehḍer diɣen ɣef la sanction en elle-même, acuɣef ma qessiḥet, amek i qessiḥet, d acu lfayda n leqseḥ-akini, imi ara suspendiḍ yiwen ɛamayen ur yettekki ara, alors que c'est l'élément clé de la JSK actuellement, Crif Mellal, d netta i ixeddmen lecɣal ameqqran di la JSK. Donc, voilà, ad wen-iniɣ ad d-nemlilet i tameddit ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.